إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. Kita sampai halaman 129, ta'likan, komentaran di bawah itu nomor 9. Belum kita baca. Yulahazu fi amsilatil waqfi 'alal kalimati annaha tubayyinu kayfiyatal waqfi min haitsul lafzi fima law ittarra al-qari'u bisababi daruratin mulji'atin ila al-waqfi 'alayha aw 'ala mithliha titik wa illa fa inna aktsaraha mimma yaqbuhul waqfu 'alayhi ikhtiyariyan kama marra tafsiluhu fil wahdati ad-darsiyyati ats-tsalitsati. Yulahazu jarsidin bisa diperhatikan, bisa diamati jarsidin fi amsilatil waqfi 'alal kalimah, pada beberapa contoh-contoh tema pembahasan, judul pembahasan al-waqfi 'alal kalimah yang di atas. Beberapa contoh ada, contohnya fa asqainakumuh la yastakhlifannahum anulzimukumuha a anzartahum wa ika'an yabna berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 contoh di atas tuh. Annaha jasidin, akan bahwasanya beberapa contoh yang di atas itu, yaitu ada 6 contoh. Contoh itu di sini fungsinya, faidahnya tubayyinu kaifiyatal waqfi, yaitu menjelaskan dan menerangkan di sini oleh beberapa contoh itu akan tata cara berhenti min haitsul lafzi, dari sudut pandang atau dari segi melapaskannya. Jadi ketika seseorang fima lawit torrol qari'u, pada keadaan jikalau seseorang yang membaca Al-Quran itu terdesak, tersudutkan, bisa babi daruratin muljiatin, dengan sebab darurah nang mendesak, dengan sebab kedaruratan yang menyudutkan dan mendesak, ilal waqfi 'alaiha, kepada berwaqaf 'alaiha, atas beberapa contoh itu, au 'ala misliha, atau atas seumpama beberapa contoh itu. Nah, jadi ulun ulang kembali, jarsidin yulahaz artinya bisa diperhatikan pada contoh-contoh waqaf pada kalimat yang di atas itu, yaitu ada 6 kalimat. Nah, bahwasanya 6 kalimat itu menjelaskan kepada kita, menerangkan kepada kita akan tata cara berwaqaf dari sudut pandang atau dari sisi bagaimana jikalau kita terdesak, berada di dalam keadaan darurat dengan sebab darurat muljiah. Semalam kita sudah belajar, beberapa tahun yang silam kita sudah belajar apa itu darurah muljiah. Itu ada di halaman sebelumnya tuh. Nah, darurah muljiah, supaya kita paham apa arti darurah muljiah, ada di halaman 74. Nah, halaman 74 sampai 75, di situ pengarang kitab Haqqut Tilawah menerangkan, menjelaskan kepada kita tentang darurat muljiah. Nah, ulun coba baca, kita amati masing-masing.
Amma in akhta'at taqdira, adapun jikalau tersalah kira oleh orang yang membaca Quran nih, salah kira, kiraannya, sangkaannya bahwasanya napasnya bisa melewati waqaf nang akan dibacanya, waqaf yang ada di ayat nang akan dibacanya, nya ngira kawa melewatin itu. Sekalinya salah takdir, salah sangkaan, salah kiraan, lalu jarsirin wa waqa'a fid daruratil muljiah, yalah, dan jatuh ia di dalam darurat nang menyudutkan, nang mendesak, nang mau kada mau inya terhenti di situ dengan sebab darurah muljiah tadi. Nah, contoh-contoh darurah muljiah ada 7 di sini. Kan qita'i napasin, seperti terputusnya, habisnya napas orang yang baca Al-Quran. Yang kedua, au utasin, atau seperti bersinnya orang yang membaca Al-Quran. Yang ketiga, au su'alin, atau seperti batuknya orang yang membaca Al-Quran. Au dhahkin qahriyin, atau seperti tertawanya orang yang membaca Al-Quran, yang mana tertawa itu ia tidak bisa menghindari daripada ketawa. Kenapakah timbul tertawa aja? Kada kawa lagi inya meneruskan ayat setelah waqaf nih tah. Nah, au napajar au ghalabatin naumi, yang kelima, atau bersangatan keras napa tuh naum ngarnya ngantuk. Ya kan, terlalu ngantuk, ternyata ketika membaca ayat pagat di situ. Kada kawa lagi menyembungakan ayat itu di akhir waqaf nang mana dibolehkan di ayat situ. Itu ngarannya jatuh ia di dalam darurah muljiah. Atau au ajzin, atau tidak sanggup, dibuliki pulang supaya sampai kepada waqaf nang dibolehkan waqaf situ, kada kawa, habis napasnya. Nang keenam atau nang ketujuh, au nisyanin, yalah, atau lupa, hafalannya kada ingat lagi karena kada kau nyambung ayat lagi, jatuhnya di dalam darurah muljiah. Jadi gambaran-gambaran, contoh-contoh darurah muljiah ini ada 7. Nah, kita membahas masalah yang ada di sini halaman 129, ada mengenai masalah lawit torrol qari'u bisa babi daruratin muljiatin. Nah, bagaimana jarsidin jikalau terdesak oleh orang yang baca Al-Quran dengan sebab darurah muljiah? Sudah ulun terangkan tadi, ilal waqfi alaiha, kepada berwaqaf atas beberapa kalimat tadi, au ala misliha, atau berwaqaf atas seumpama beberapa kalimat tadi nang 6 di atas tadi. Jadi bila berwaqaf di 6 kalimat nang di atas nito, mun seandainya inya jatuh di dalam darurah muljiah, maka bujur-bujur jisin bahwa waqafnya tu di huruf nang terakhir, melapaskannya, membacanya di huruf terakhir. Fa asqainakumuh, bujur-bujur bahwa waqaf di hanya sidin, di akhir kan huruf ha. Misalnya lagi berada di darurah muljiah, kada kawanya menyambungi misalnya karena sebab lupa, pas terbaca kalimat la yastakhlifannahum, bujur-bujur inya buwaqaf di mimnya nito la yastakhlifannahum gitu. Atau teranjah ayat anul zimukumuha, habis napasnya. Nah, maka ketika berada di dalam darurah muljiah tadi, karena kada kau menerusakan habis pernapasan, harus bujur-bujur buwaqaf di mana? Di alif nang terakhir, ya kah, anul zimukumuha, atau huruf ha yang terakhir. Seterusnya begitu juga anzartahum, begitu juga waikaan, begitu juga iya benaum. Jadi gitu mauqafnya harus di akhir, jangan di tengah-tengah kayak fa asqainakumu, jatuh di dalam darurah muljiah sudah kada kawan napas, pas teranjah ayat fa asqainakumu, sekalinya buwaqaf di tengah-tengah fa asqaina. Nah, jangan gitu, di situ salah. Atau teranjah la yastakhlifannahum, sekalinya buwaqafnya di tengah-tengah, di nun taukidnya la yastakhlifan. Atau di ayat anulzimukumuha,
Sekalinya wakaf di anulzim. Nah, salah nih tuh. Paham ya nah? Nah, salah wakafnya nang gitu. Habis. Wa illa jarsirin, dan jikalau seandainya beberapa contoh yang di atas itu tujuannya bukan menjelaskan tata cara berwakaf dari segi melapaskannya seseorang, membacanya seseorang jikalau ia jatuh di dalam darurah muljiah tadi, amun seandainya itu contoh-contoh itu bukan jisirin dari sudut pandang untuk cara melapaskan yang benar, cara mewakafkan yang benar, maka jirin fa inna aksaraha, maka bahwasanya kebanyakan dari contoh-contoh yang di atas fasqainakumuh la yastakhlifannahum anulzimukumuha a'anzartahum wa ika'anna ya bena umma, kebanyakan jadirin contoh-contoh yang di atas itu dari bagian mimma yakbuhul waqfu alaihi ikhtiyariyan, daripada jenis-jenis kalimat yang menjadi jahat dan buruk berhenti atas itu kalimat secara dikehendaki. Coba itu a'anzartahum, waqaf di anzartahum, amun seandainya itu dijadikan waqaf ikhtiyari itu jahat benar sih, karena kalamnya kada sempurna. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum. Nah, waqaf situ waqaf napa? Waqaf qabih. Atau waqaf di mana? Wa ika'anna, sama itu waqafnya waqaf qabih. Atau iya bana ya jada waqafnya waqaf qabih. Kama marra tafsiluhu, sebagaimana keterangan yang telah lewat oleh rincian itu keterangan fil wahdatid darsiyatis salisah, pada bagian pembelajaran yang ketiga. Bis. Talikan nomor 10, tajidu tafsilan, engkau selagi akan menemukan tafsilan, akan rincian, akan keterangan yang jelas lil wasli wal fasli, bagi judul kena ada kalimat itu bersambung, ada kalimat itu berpisah, rosamnya kena ada lil wasli wal fasli, ya kan, untuk menyambung apakah rosam itu berait atau kada. Amun bersambung tulisannya rosam Al-Qur'an itu wasal, amun berpisah kena tulisan Al-Qur'an itu ngarannya pasal. Kena ikan mendapatkan sidin rinciannya sidin. Fil fasli tsani, pada pasal yang kedua, minal babir rabi'i, dari bab yang keempat dalam kurung, yaitu ketika membicarakan tarikhil mushafil imam, sejarah mushaf al-imam, wa qawaidir rasmi fihi, dan kaidah-kaidah penulisan rasam Al-Qur'an fihi pada mushafil imam. Shad halaman 390. Kita hanya 129. Banyak benar lagi ya kah? Banyak benar lagi. Nah ya kah, kandal benar lagi ya kah? Bila kah tuntungnya nih baca nih ya kah? Kandal benar lagi ya lah. Nah, kandal benar lagi. Bis. Nah, lalu di sini pengarang kitab Haqqut Tilawah mencoba menerangkan kalimat waikaan surah Al-Qasas ayat 82. Kita baca. Wa yajuzu 'inda ad-duriyyi an yuqafa 'alal kafi min qawlihi waika'annah Al-Qasas ayat 82 fatuqra'u waik. Dan boleh jersidin menurut rawi ad-Duri bahwa diwaqafkan atas huruf kaf dari firman Allah Ta'ala waika'annah, dah boleh berwaqaf di kafnya nih tak. Surah Qasas ayat 82. Maka dibaca kalimat waika'anna itu menurut rawi Duri, fatuqra'u, maka dibaca akan kalimat waika'anna menurut rawi Duri waik. Boleh gitu? Boleh. Tapi ini ingatkanlah riwayat siapa? Rawi ad-Duri. Duri belajar siapa? Abu Amrin. Ad-Duri rasanya sudah juga kita membaca biografi sidin, riwayat terjemah biografi sidin ya kah? Itu di halaman tuna ad-Duri itu ada. Itu ad-Duri. Rawi ad-Duri an Abi Amrin. Ya kah? Nah. Sedanglah ada tuna halaman. Nah, halaman 43. Halaman 43.
Kalau riwayat Duri ini kebanyakannya dibaca di daerah Afrika Sudan. Ya, Afrika Sudan. Orang sana banyak membaca riwayatnya Ad-Duri. Kemudian sebahagian dari kebanyakan penduduk orang Yaman. Di Yaman banyak membaca riwayatnya Ad-Duri an Abi Amrin. Di sini kadeda ya kah di sini. Di kita sini jarang orang membaca riwayat Ad-Duri. Itu ada Ad-Duri nah. Wad-Duri jar huwa Abu Umar. Nah, bermula Ad-Duri itu ia adalah jar kunyahnya abahnya Umar. Nama sirin Hafs bin Umar bin Abdul Aziz ibni Sahbana. Hafs anak Umar, Umar anak Abdul Aziz anaknya Sahban. Bernisbah kepada suku Al-Azdi. Suku Azad Syanu'ah, ini suku Arab Bahari, suku Azad. Al-Baghdadiyu bernisbah ke kota Baghdad. Lalu Ad-Duri, kenapa digeleri Ad-Duri? Wadurun maudhi'un fi Baghdad. Dur itu jersirin adalah satu buah tempat berada di Irak. Macam kita juga ya, Al-Banjari jar, ya kah? Banjar itu maudhi'un fi Kalimantan Al-Janubiyah. Yalah, Banjar itu adalah satu tempat tinggal, satu kabupaten ya kah? Di provinsi Kalimantan Al-Janubiyah ya kah? Kalimantan Selatan upama ya kah? Upama. Sama ya juga. Siapa sirin ini? An-Nahawiyyu, orang yang ahli pakar di bidang nahu. Tapi walaupun beliau begitu ya kah? Kadang mengurangi keahlian beliau di dalam bidang qiraat. Jadi beliau sekaligus ahli nahu, sekaligus ahli di bidang ilmu qiraat. Ditambah lagi beliau ad-dhariru. Ad-dharir itu orang yang buta matanya. Jadi sini kada melihat. Jadi lah orang yang kada melihat itu banyak aja menjadi orang alim, menjadi orang soleh banyak aja. Banyak aja. Nya nang iyanya belajar itu kan bukan mata. Belajar itu kan telinga. Biar kita melihat di lab misalnya berpuluh-puluh kali tapi telinga ini kadang mau masuk, kada kawa. Nya telinga. Napa di Quran ta wa ta'iyaha uzunun wa'iyah, dan memelihara dan menjaga akan kisah-kisah kejadian itu oleh telinga nang apa. Jadi nang kau merekam itu telinga. Wa ta'iyaha uzunun wa'iyah. Apabila orang diciptakan ketika lahirnya buta, asal jangan bisu aja, kemudian telinga mendengar, kawa aja alim, bisa aja lebih alim daripada nang melihat, bisa aja. Ini Imam Syatibi kan sini dorir juga, Imam Syatibi ada melihat juga sama tunanetra kan orang ini, iya kan? Nah tunanetra habis. Nazilu Samurra, orang yang bertinggal diam di kota Samurra ni Irak. Tufiya sanata, meninggal beliau pada tahun 246 Hijriah. Siapa beliau ini? Imamul Qurra'i, imam di antara para ahli-ahli Al-Qur'an, ahli-ahli qiraat Al-Qur'an. Sekaligus wa syaikhun nasi fi zamanihi, dan guru masyarakat umum di masa sidin. Jadi referensi pengembalian baik ilmu qiraat, ilmu nahu dan ilmu-ilmu nang lainnya, rujukan orang di masa itu ke lawan Imam Sifat Ad-Duri. Beliau ini sekaligus kehebatan beliau thiqatun. Thiqatun itu kalau di mustalah hadis maknanya adlun dhabitun. Thiqatun itu maknanya kalau di mustalah hadis atau usulul hadis maknanya adlun dhabitun. Apa arti adil? Yaitu huwal muslimul mukallafus salimu minal fisqi wa saghairil khissati. Ya itulah definisinya adil tah. Definisi adil di mustalah usul hadis atau mustalah hadis yaitu orangnya Islam. Kemudian lagi balik berakal. Yalah, tambah lagi apa? Selamat daripada perbuatan kefasikan. Ya kan? Imma israr alal kabirah, selamatnya daripada naudzubillah min dzalik, mengekalinya atas dosa besar, ya kah? Selamat ia daripada mengerjakannya ia dari dosa-dosa besar, atau israr ala shaghair, atau mengekalinya atas dosa-dosa kecil, ya kah?
Astalimu minal fiski wasaghairil khisah, dan perbuatan-perbuatan yang rendah itu adil. Adapun dobat itu kan dua, ada dobatu sodrin, ada dobatu kitabin. Dobatu sodrin itu inya ketika mendengar beliau nih, nah amun mengaji ayat Quran kah, mengaji hadis kah, sekali mendengar tuh rekamannya ya kah, kada kau dikisahkan lagi langsung ingat ya kah, nang hafalan yang nang hifdzul mursalin itu ada di wadah sidin ini, sekali mendengar hafal. Maka orang bahari mengaji kan kadada nang diulang-ulang ini kadada kan istilahnya nang rekaman-rekaman tuh kadada orang bahari sekali dengar itu bang catat hafali, mendengar ingatakan kayak itu orang bahari mengaji. Nah jadi Imam Duri ini sekaligus beliau tadi adil sekaligus dobat itu ada dobatu sodrin, ada dobatu kitabin. Kalau dobatu sodrin itu rekaman kekuatan ingatannya itu kuat benar. An yusbita ma sami'ahu bihaitsu yatamakkanu min istihdarihi matasya. Inyatuna ketika mendengar riwayat bacaan Quran atau riwayat bacaan hadis, kawa merikitakan, kawa melekatakan apa-apa riwayat bacaan Quran atau riwayat bacaan hadis nang didengarnya ayusbita ma sami'ahu, kawa terekam ya kah, bihaitsu yatamakkanu min istihdari matasya. Nanti kena inya bila jadi guru, bila jadi syekh Al-Quran, bila jadi syekh hadis, inya kena mampu yatamakkan, tu sanggup bahasa kita, sanggup min istihdarihi, daripada mendatangkannya. Ayo jorang baca pang nang pian belajar bahari, di mana pian kolehan Quran bacaan nang kene. Aku lawan guruku yang bernama Yahya bin Mubarak al-Yazidi, dari gurunya yang bernama Imam Abi Amrin, bacaannya nang kini nah rekamannya awada. Aku mendengar hadis ini dari guruku Fulan bin Fulan, dari Fulan bin Fulan. Tek tuanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabdanya nang kini tak kada sabak lawan catatan dah ketika ulangan ya kah. Atau betakun sain kau ini ai kah, ada orang itu kada makain itu orang bahari. Wih ini kan orang apa sen non ai kau ini. Nyata pindah pak alimnya pada guru. Pas diambil guru kitabnya, diambil guru HP-nya, nah juga guru kitab kosong, terangkan sidin. Harau gedabukan nah soropnya sekalinya. Nah, berarti ini gurunya internet ini ya kah? Hati-hati benar ya kalau entah kah? Nah, itu kada kawa tuh. Ya kan kada nang itu tah sidin. Kada nang itu Imam Duri itu. Itu ngarannya dobat sodar ngarannya. Kalau dobat kitabah itu tulisan sidin. Ya kah, siyanatuhu ma sami'ahu, menjaganya sidin hadis nang sidin dengar, catat dulu nah, catat ya kah, kada rapi, setelah tuntung hanyar dirapiakan tunggal dikitan. Nah setelah diperiksa kena nah ditanding lawan kawan bujurkah dengaran sidin ini, tanding lawan kawan bujurkah bacaan guru gini. Setelah selesai bujur jar, tanding pulang lawan guru nang melajari. Guru tadi ulun belajar Quran lawan pian bunyinya pian nang kini bacakan, bujurkah tulisannya nang kini. Umpama ulun belajar hadis lawan pian melapasakan nang kini kalimatnya bujurkan gini, bujur jar. Lalu kena ketika orang itu buli kampung atau menjadi syekh hadis atau syekh Quran, dicari orang dokumentasinya, mana ikam belajar lawan guru ikam, kemana ikam mengaji, nah catatannya, nah tanggalnya, no arsip. Jadi Islam itu sudah melajarkan lawan kita ya kan seberatan masalah arsipnya itu sangat penting. Arsip kah, dokumentasi itu sangat penting Pak ya kan. Islam sudah melajarkan, amun orang Islam paham di arsip, dokumentasi bah luar biasa. Ada ini apa anda kitabnya kan diingatan kadang-kadang ya kan. Tak kemanakah bahari aku belajaran kitab waktu bahari jar. Pas kena disuruh orang melajari kena ya kah? Suruh orang melajarin apakah? Kada ingat lagi kitabnya jar harus separuh dimakan gagatnya sekalinya ya kan. Orang bahari itu baarsip rapi. Ya kah? Rapi. Itu ngarannya dobat sodar. Bukan dobat sodar, itu ngarannya dobat kita ngarannya. Sabatun sama zamannya, sabatun tuh lawan sikotun tuh. Ya kah? Atau istilahnya apa sabatun tuh apa orangnya kawa diperpegangi. Kawa diperpegangi sabatun. Kabirun, orangnya yang mulia, orang besar. Dobitun, orang nang dobit sudah ulun bahas tadi.
Awwalu man jama'al qiraati, pertama kali orang yang menggabung mengumpulkan akan ilmu-ilmu qiraat. Jadi pertama kali yang menggabung dan mengumpulkan dan memprakarsai mengumpulkan ilmu-ilmu qiraat ini adalah Rawi Duri, halaman 43 ya lah. Talaqqal qiraatana, telah belajar beliau akan qiraat bacaan Al-Qur'an an Abi Amr bin Al-Ala, dari Imam Abi Amr ibn Al-Ala, tapi biwasatati Yahya bin Mubarak, dengan perantara guru Sidin Yahya bin Mubarak Al-Yazidi ya lah. Jadi Sidin mengaji lawan Yahya bin Mubarak Quran. Yahya bin Mubarak guru Sidin belajar lawan siapa? Abu Amrin. Abu Amrin belajar lawan siapa? Sambung sanadnya tenah. Alladzi qara'a ala jama'atin minat tabi'in, yang mana Imam Abu Amr itu telah membaca atas beberapa kumpulan dari kalangan tabi'in, generasi setelah sahabat yang berada bil Hijaz, baik di Mekah dan Madinah, wal Iraq dan Irak ya kah? Belajar siapa? Abu Amrin. Nah, banyak benar guru. Ada si Ikong aja guru Quran, di Irak belajar, di Mekah belajar, di Madinah belajar, bahkan sampai beliau belajar terlihat minhum Ibnu Katsir, setengah daripada Imam Hijaz yaitu Imam Madinah, Imam Mekah. Imam Mekah yang pernah digurui oleh Abu Amrin adalah Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir. Wa Mujahid bin Jabrin, dan Imam Mujahid Ibnu Jabrin. Pernah berguru Sidin. Alladzi qara'a, yang telah membaca oleh Mujahid Ibnu Jabrin ini sanadnya nih, Ala bin Abbas, atas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, wa an Ubay bin Ka'ab, Ibnu Abbas belajar lawan Ubay bin Ka'ab anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara bahapal aja tak? Mahapal aja bahari dengan bacaan dan ingatan aja. Adapun Quran lawan kita alhamdulillah sampai lawan bacaannya, lawan tulisannya rapi sudah. Di HP aja ada tah tulisannya ya lah. Di HP aja tak ada. Kalau gampangan Nabi Muhammad perjuangan Sidin mengumpulkan Quran. Perjuangan Sidin ya kah? Bukan mengumpulkan Quran. Perjuangan Sidin menyuruh para sahabat mendokumentasikan Quran. Itu suruhan Nabi kita. Perjuangan Sidin pian bayangkan. Kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu diutus di tengah-tengah umat yang mana umat itu ummiyah. Umat ummiyah itu yaitu umat yang kada bisa menulis, kada bisa berhitung, kada bisa membaca, kada bisa menulis, kada bisa berhitung. Nabi kita diutus di tengah-tengah umat itu ya orang Arab. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ia Allah lah yang telah mengutus akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tengah kaum yang ummiyin, kaum ummiyin yang tidak bisa membaca, menulis dan berhitung. Akan satu rasul di antara golongan mereka yaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Apa gawian Nabi kita diutus ke tengah kaumnya? Yatslu alaihim ayati. Ini gawian Nabi kita. Yaitu Nabi kita diutus di tengah kaumnya, kaum Arab, dengan keadaan pertama yatslu alaihim ayati, selalu membacakan kepada mereka akan ayat-ayat Al-Qur'an. Jadi bagi para guru dan pengajar Al-Qur'an, guru TK, guru kenapa guru madrasah, kenapa guru mengaji ya kah? Jangan supan. Derajat atau kedudukan yang pian dudukin itu sama lawan derajat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yatslu alaihim ayatih, selalu membacakan atas umatnya ketika itu, yaitu umat orang-orang Arab dulu, akan ayat-ayatnya. Yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, dan membersihkan. Yang kedua kan Nabi kita tuh membersihkan akan umatnya pada zamannya ya kah, dari kekotoran-kekotoran tradisi-tradisi jahiliyah. Nah asalnya nyembah berhala, padahal kan Nabi ini gini. Jangan sampai lagi betuhan berhala, betuhan non Allah Subhanahu wa taala bujur-bujur. Yatslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yang ketiga wa yuallimuhumul kitaba, dan Nabi
kepada kepada kaum-kaumnya, ya kan, kepada umatnya apa alkitab, akan hukum-hukum yang ada di Quran, wal hikmata, dan Nabi kita mengajarkan hadis-hadis, ya kan. Nah 3-4 buting Nabi kita. Nah jadi ketika Nabi kita diutus kepada umat nang ummin ini yang tidak bisa membaca, menulis dan berhitung, dan hampir-hampir mereka tidak mengenal tentang rosam. Rosam itu kan kada tahu, tulisan itu kada tahu, kecuali hanya sebagian kalangan yang sedikit saja yang paham dan mengerti dengan tulisan-tulisan itu. Seperti siapa jar yang mana mereka itu paham dan mengerti masalah tulisan-tulisan, ya kan, tulisan-tulisan rosam-rosam. Sebelum diutusnya Nabi kita SAW, yang sudah yang kita tuh ada pengalaman yang kita, siapa? Abu Bakar Siddiq. Ini sudah ada pengalaman, paham membaca orangnya. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Talhah bin Ubaidillah, Abu Sufyan ibnu Harbin, anaknya Muawiyah bin Abi Sufyan, Aban ibnu Sa'id, Ala ibnu al-Hadrami, Abdullah bin Amr bin As dari penduduk kota Mekah. Adapun dari penduduk kota Mekah nang ulun sebut nih. Adapun dari penduduk kota Madinah, Amr bin Said, Ubair bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, Munzir bin Umar dari penduduk kota Madinah. Selain daripada nang kelompok nang ulun sebutkan ini, karena bisa membacanya. Karena bisa membacanya, bayangkan kan, biar banyak mana berarti sahabat nang bisa membaca. Pahamlah. Nah, lalu masalah mengerti masalah tulisan rosam Utsmani ini tertentu terhingga terbatas hanya di dalam kalangan individu-individu yang sedikit tadi, di kalangan para sahabat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amunnya meninggalan ini nih, amun meninggalan yang ulun sebutkan tadi nama-namanya siapa, kena yang mencatat dan mendokumentasikan tulisan Al-Quran. Lalu Nabi kita tahulah biarlah Nabi kita terpikir sidin, kada kawan nang gini, Islam harus bangkit. Sebelum sesuatu terjadi aku harus mempersiapkan. Lalu Nabi kita ketika terjadi pertempuran Badar, ya kan? Nah, maka Nabi kita menawan beberapa tawanan-tawanan perang Badar dari kaum Quraisy. Orang Quraisy nang kada beriman lawan Nabi kita di peperangan Badar tuh banyak nang bisa membaca, banyak nang bisa menulis. Lalu jar Nabi kita, siapa di antara bubuhan ikam, wahai tawanan-tawanan nang bisa menulis, bisa membaca? Ulun bisa membaca. Nah, jar Nabi kita, ikam hokonkah aku jadikan ikam ninina, ya kah, guru atau melajari 10 orang kanak-kanak dari kota Madinah. Nah, lajari 10 orang kanak-kanak, kenanakan nang anum-anum, nang halus-halus, nang hendak balik, parak balik, lajari 10 hikum. Bisakan mulai menulis sampai bisakan membaca. Amun seandainya kena kanak-kanak tuh bisa menulis, bisa membaca, sudah hikam lajari dengan teliti, dengan mantap. Nah, maka itulah menjadi tebusan ikam. Paham ya? Nah, itulah jadi tebusan ikam. Jadi orang musyrikin Mekah dari kalangan kaum Quraisy itu ada aja bebas daripada tawanan atau sandra kaum muslimin dengan cara apa tadi? Imbalannya, timbal baliknya dengan cara apa? Melajari 10 orang. Nah, dari kanak-kanak orang Madinah. Nah, itu tah. Jadi terus Quran ditulis itu sampai kepada para imam-imam, sampai kepada kita, sampai kepada Imam Duri seterusnya. Itu tah kisahnya. Jadi panjang penulisan Al-Quranul Karim. Ringkasnya itu kada keluar dari perjuangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita ini masalah pendidikan doa anu mana sidin? Yalah. Nah, Islam tuh harus maju. Jangan orang Islam tuh kada sekolah aja sidin. Jangan sampai orang Islam tuh kada bisa membaca. Berarti mulai dahulu sudah, ya kan? Mulai dahulu. Udah hari kita ya Allah sekolah terus ya Allah. Sekolah belajar supaya jadi generasi nang cerah ya kita ya kan di masyarakat, bukan menjadi generasi napa sebaliknya suram berhitung kada bisa, nang bisa napa makan guring aja nang bisa ya kan. Ini ngalih mana ya lah. Kita terus akan. Nah, itu tadi ya kan, karena ada ad-duri. Jadi kita kembali tadi kalimat wa ka'anna. Ulun ulang kalimat wa ka'anna itu boleh
menurut Imam Duri diwakafkan di kapnya itu waik boleh gitu. Terus kata Ad-Duriyah sebagaimana bahwasanya rawi Ad-Duri yaqifu yaitu berhenti ala ayyuha atas kalimat ayyuha bil alifi dengan alif sidin tabaan liriwayah karena mengikut bagi riwayat guru sidin. Karena mengikut bagi riwayat bacaan guru sidin siapa Yahya bin Mubarak al-Yazidi sampai ke Abu Amrin terus bersanad kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Fayaqra'uha maka membaca oleh rawi Duri ha akan kalimat ayyuha itu dengan ayyuha panjang idza waqafa apabila berwaqaf oleh rawi Ad-Duri tadi fi kullin pada masing-masing min ayyuhas sahir. Jadi kalau Ad-Duri membaca Az-Zukhruf ayat 49 kalau beliau waqaf muncul alifnya itu ya kah ya ayyuha kayak itu sih Den. Amun selain dari rawi Duri termasuk rawi kita hafaz ketika ada di ayat 49 itu kada boleh sama lawan bacaan sih Den ya ayyuh gitu kita mau hokopnya paham lah ya ayyuh karena rosamnya kita kada ada alif kayak itu. Kemudian ayyuhas wa ayyuhas tsaqalan sanafrughu lakum ayyuhas tsaqalan Ar-Rahman ayat 31. Nah rawi Ad-Duri sidin muwaqaf ayyuhas tsaqalan itu dengan alif karena sidin belajar lawan guru sidin Yahya bin Mubarak al-Yazidi terus bersanad sampai ke Rasulullah ketika Nabi kita membaca di kalimat itu sidin dengan alif dituruti sidin dengan alif ayyuha. Paham ya nah? Adapun riwayat kita hafaz kada ba alif. Hafaz mengaji lawan Asim mengaji lawan As-Sulami dan Zir bin Hubais mengaji kepada 5 sahabat bersanad ke Rasulullah. Tabarong di situ Nabi kita ketika meriwayatkan sidin kada ba alif baca ketika waqaf waqalu ya ayyuh sanafrughu lakum ayyuh lalu rawi hafaz menurunkan bacaan sampai ke kita. Nah ketika kita sampai di kalimat ya ayyuh dan ayyuhas taqalan tadi maka kita waqaf jangan nang gitu. Jadi kada boleh diulah-ulah tuh kada boleh amunnya kada belajar tuh kada boleh kayak itu. Paham lah gitu. Kama yajuzul waqfu indahu sebagaimana boleh berwaqaf indahu ay indad Duri. Kama yajuzu indahul waqfu sebagaimana boleh indahu menurut rawi Duri al waqfu oleh berwaqaf alal ya atas huruf ya min ka ayyim haitsu waradat haitsuma waradat dimanapun telah datang oleh kalimat ka ayyin tadi. Fayaqra'uha maka membaca oleh rawi Duri akan kalimat ka'ayyin tadi indal waqfi ka'ay wa ka'ayyin sin membaca waqaf wa ka'ay kita kada boleh kita amun hendak waqaf di nunnya itu wa ka'ayyin gitu kita paham ya nah kecuali pian kena bersanad ada guru kena nang mengijazahkan bacaan pian min awal ila akhir dari surah Al-Fatihah Baqarah sampai An-Nas mijazahkan non pian riwayat Duri an Abi Amrin. Nah hanya pian boleh kena waqaf nang itu. Pamelah. Kan ada apa juga ajarnya sama aja kalau ajar ada aja kalau ajar riwayat nang membolehkan jangan karena itu talfik di dalam riwayat menumpuk riwayat di sininya kena menuruti Duri ya kah di setelahnya kada menuruti Duri nah bercampur-campur kada boleh itu di dalam periwayatan bacaan Quran menumpuk-numpuk tuh kada boleh gitu. Habis wa kadzalika dan begitu juga ya juzu indahu boleh menurut rawi Ad-Duri al-waqfu oleh berwaqaf ala ma atas kalimat ma faqat itu aja min qaulihi ta'ala fama li hadzal rasul Al-Furqan ayat 7 ma li hadzal kitab Al-Kahfi ayat 49 wa fama li haula'il qaum An-Nisa 74 yang terakhir yang keempat wa fama lil ladzina kafaru wa fama lil ladzina kafaru Al-Ma'arij ayat 16. Sidin boleh waqaf di mana fama sambung
li hadzal rasul. Boleh gitu sih, Den? Kita hendak nuruti cuma dikasih qiraat juga nih ya kan. Nah, mun sidin boleh. Rawi ad-Duri boleh. Al-Furqan ayat 7 misalnya mali hadzal kitab. Lalu baca surah Kahfi nih malam Jumat misalnya Akaromah. Misalnya bokop situ ma jar. Li hadzal kitab. Nah, kada boleh itu. Karena pian terus terang aja kada belajar langsung muqabalah dan musyafahah langsung ke guru pian yang membacakan riwayat Duri itu ngarannya bacaan pian sesuai hawa nafsu ngarannya bacaan kada beguru. Amin tutah. Al-Kahfi ayat 49. Yang ketiga fama lihaulail qaum An-Nisa ayat 78. Jadi sin baca fama lihaulail qaum. Boleh sin waqaf situ. Yang terakhir yang keempat wa fama lilladzina kafaru sin waqaf fama lilladzina kafaru. Gitu. Ya kah? Jadi itulah bukan pamalin itu napa harta lain maknanya matu napi tiada. Maknanya tiada. Li itu huruf jar, paham ya nah? Li itu huruf jar li hadzal rasuli kala kah? Ar-rasuli lo barisna jadi napa ta jadi badal kata lawan isim isyarat hadza yalah lihat Pak mali hadzal kitabi yalah yalah berarti lamnya itu lam nafarannya huruf jar ya kah huruf jar habis al-waqfu ala akhiril kalimati judul berikutnya kita membahas berwaqaf atas akhir kalimat. Nah, kayak apa kena kita waqaf di akhir kalimat? Jadi sidin al-aslu bermula hukum asal, hukum dasar an yuqafa 'alal kalimah yaitu bahwa diwaqafkan atas kalimat itu bisukunil harfil akhiri dengan matinya huruf terakhir. Hukum asal tah. Ya kan bila kita hendak berwaqaf berhenti mengambil napas maka seandainya amun kita hendak berwaqaf maka kalimat yang kita waqafakan tadi mati akan huruf akhirnya. Kenapa kini nanti? Li'anna al-araba la yabtadi'una bisakinin wa la yaqifuna 'ala mutaharrikin ini kaidah sudah. Kenapa bila berwaqaf itu lawan huruf terakhir itu harus dengan sukun? Karena orang-orang Arab itu mereka tidak mau mengibtida permulaan kalam dengan menggunakan huruf nang mati kada mau. Makanya jurun semalam ulun ada nerangkan idrib semalam. Nah, sudah ulun terangkan tuh. Wala yaqifuna 'ala mutaharrikin. Nah, di sini sebenarnya. Dan orang Arab itu mereka tidak mau berhenti bemandak ya kan lawan huruf nang berbaris. Kada mau. Sawaun akanatil kalimatu mutaharrikatal akhiri bi dhammatin aw fathatin aw kasratin. Sama ada jadi keadaan kalimat itu berbaris huruf akhirnya itu dengan baris dhammah atau sama ada keadaan kalimat itu berbaris huruf akhirnya dengan baris fathah atau sama ada keadaan kalimat itu berbaris huruf akhirnya dengan kasrah. Berapa ting? 3. Ya kah? Mau akhirnya dhammah kah baris huruf tu? Mau akhirnya fathah kah akhir huruf tu barisnya? Atau kasrah kah akhir huruf tu barisnya? Tetap orang Arab jangan kada mau berbaris, kada danang timbul tu barisnya pasti mati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fathah dah. Mati tak? La alamin kan fathah. Ar-Rahmanir Rahim. Padahal kasrah dah. Matinya waqaf. Maliki yaumiddin kasrah kurang. Mati pulang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhammah padahal mati dhammahnya. Kan gitu orang Arab. Amunnya berhidup tuh siapa manakah belajar kira-kira ya kan? Am kanat sakinatan amu munawwanatan aw ghairu munawwanatin, atau sama ada keadaan kalimat yang berada di akhir itu ya kah sakinatan memang mati seaslinya, memang mati, memang sukun asal ya kah, memang sukun seaslinya, aw munawwanatan atau keadaan kalimat yang terakhir itu huruf terakhirnya itu bertanwin tetap mati juga ya kah, tetap mati juga. Au ghairu munawwanatin atau tidak
bertanwin, tetap mati itu Pak. Kecuali kena ketika nasab kena nang mana tanwin nasab itu kena ketika berada di akhir kalimat ya ketika mat iwat kah ya kita. Nah, mat iwat itu kena fathatain bandak di atas hamzah kena inna ansha'nahunna insya'a. Nah, mau itu timbulnya situ. Ya kan? Nah, gitu tah. Ya ini nah istisnanya illa fi halati tanwinil mansub, kecuali pada ketika tanwin al mansub yang nasab yaitu fathatain. Apabila fathatain fayuqafu 'alaiha bil alifi, maka diwaqafkan atas tanwin al mansub yaitu fathatain itu dengan dengan alif. Habis. Pamisalu harakatid dhammah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lihat huruf terakhir di kalimat nasta'in berbaris dhammah. Maka pak orang Arab waqaf ya sini gini nah. Tuqra'u iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa misalu harakatil fathah, dan bermula contoh fathah. Qul ya ayyuhal kafirun. Fathah kalau nunnya. Nah, kayak pak orang Arab waqaf ya itu nah. Al-Kafirun ayat 1 tuqra'u qul ya ayyuhal kafirun. Mati kelak. Seterusnya insyaallah akan kita baca kena di hari Rabu yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Sampai di sini dulu, wallahu a'lam bissawab. Dan baca nazarnya lah. Surah Hud ayat 41. Surah Hud alaihi salam ayat 41 halaman 226. Astagfirullahaladzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Nah itu majreha mungkin paham aja kan imalah lah. Kemudian irkam ma'ana, ba-nya diganti dengan mim idgham mutaja nisain. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن
من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. مقرأ situ. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.